Dak le to dun le munthi ding ke ho. Munthi ding kali juti ko, so YouTube chongpudun ma laso alam si munthi ding lo. Oh, ko, sinam ta nangtum Vlog to Karbi Funny YouTube channel ke ko-an bak subscriber le lo? Kili le alam si mo pen ka munthi ding lo ti ko. Ili Karbi atum ke che-support vang veng si mati. Views kelang bang do o ti ko. Anta la like, comment, subscribe bang si chipi vang vede ti Karbi atum e. Nat si kili dun ko mati son ke. Kalang e kalang tema ko. Ili Karbi atum ke di. A video lang chot chot po like, comment, subscribe ke chipi vang vede titi tema. Neta ti ko YouTube channel ke hedi chongpung tung olo sita ili Karbi atum ke che-support vang vede titi amat si neta chongpung tung te dalo. So lam ti ko yo netum ta a YouTube channel ke chongpudun detlo 1K subscriber pali han si chetorok lo yo non ni. Choklo ti ko nangtum ke YouTube ta chongpudun elo apot klemdun vet non mo anisi ke nangtum ta lidun vek ko. Choro lo ko jirpo nangphan ta sita me nang ta netum a channel subscribe ma subscribe lang ma ko. O kone ke ho nangtum klem cheng pen si neke subscribe helo neke. Ako like ta angton a video anta pilap lo neke. Oh, nang jirpo han ente share lo. Sawang na ba ti ko jirpo jirpi do nang ta. Oh, choro lo ko ante. Tang dulu ti ko itum jirpo yan ke. De koson lo damang bo. Damang. Kedo tar si ding ong lo. Oh. Ho rong phem lo hor jin damang da. Da. La mati lo ko pini ke. Oh. Tang tang le de le.